Imbibe z'igihugu ziracungerewe n'inzego z'umutekano no kwivuna abansi. Ikibira kiracungerewe n'inzego z'umutekano no kwivuna abansi. Eka mu makomine hose izo nzego ziri kumwe n'abenegihugu, vyifashe neza. Amakomite y'umutekano ari ku kivi, kandi gushika ino saha ariko arakora neza, kandi bose mu nyabune bakorera hamwe twumvikana. Akaciyemwo mw'izi ndwi 2 ni ingabo z'u Rwanda zarenze urubibe gatoyi, hanyuma bahura n'umwenegihugu, baramukobagura, zica zisubira inyuma, ariko nta canonekaye kuko ingabo z'u Burundi zari zihaciye ziriko zirakizura. Tukwizera yuko boba ari abantu, boba ari abasoda b'u Rwanda bari baje gutata kugira barabe aho ingabo z'u Burundi zoba zikamangamiye. Rero gushika ubu yifashe neza, ariko kuva aho imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda yongeye kandi kutamera neza, novuga yuko mu rwego rw'intara nta migenderanire ikomeye n'indongozi z'u Rwanda, kuko twabonye ata kamaro kuguma tugiranira imigenderanire, ariko tubona yuko bariko baratwimba, tubona yuko babise umwansi wacu. Tukabona rero ko ata kamaro, n'ibikubita agashi bakaja ku murongo, tuzoheza tubandanye imigenderanire.